Kontentu ku awe nos ta aki huntu p'e inisio dje proyekto Jan Noorduynweg. Hopi hopi kontentu. Mi ta hopi hopi kontentu pasobra ta no ménos ku nuebe aña pasá, dia 12 di aprel 2006, nos a manda un petishon pa erfpacht, pa tempu ei diputado señor Charles Cooper, ku a inisiá e proyekto aki. Anto bo tin ku bo por puntra ta kiko a pasa durante e nuebe aña anto? Shona maña sinku minüt so pa mi bisa algu. P'esei laga mi djis bisa ku e karta ei tur kos a kuminsá. I awe danki na Minister Balborda ta kuminsá ku e infrastruktura. Anto en bes di konta un historia di nuebe aña largu, mi ke usa mi sinku minüt pa mi konta kiko Kooyman tin planiá aki i dikon. Mi ta kuminsá ku e kiko. E kiko ta hopi simpel. Nos tin planiá pa pone aki un megastore, bo por bisa kasi un kopia di esun ku nos tin ya kaba aya na Zeelandia. E pakus i e drive-thru lo ta kasi igual n'esun di Zeelandia. E filial nobo lo remplasá e filial eksistente ku aktualmente nos tin na Santa Maria. Pues al fin lo sera e filial ei. E no ta na benta ainda, pero semper nos por papia. Den sifras nos ta papiando di sigur 40 kupo di trabou èkstra i nos ta papiando di un invershon di no ménos ku 30 mil mil despensa 30 miyon florin, di kual un parti ta bai pa e infrastruktura ku Wegenbouw ta bai hasi un trabou bon pa nos, mi ta spera. Awor dikon? Dikon Kooyman ke invertí den un megastore grandi asina den e tempu basta difísil ku nos ekonomia ta bayendo aden? Anto mi tin ku bisa tambe ku basta hende ta puntra nos esaki. Wèl, tin hopi motibu pa tòg hasié. Laga mi djis menshoná kuater motibu importante. Na promé lugá, hopi tempu kaba por mira ku konstrukshon di bibienda ta desaroyá su mes den direkshon di Bandabou. Fontein, Harmonie, Groteberg i sigur no lubidá riba Wechi, tur ta prueba dje desaroyo aki. Bandabou ta un asina yamá groeikern i Kooyman ke posishoná su mes mas serka posibel dje groeikern aki, simplemente pa sirbi su kliente mihó. Na di dos lugá, loke ta hasi e punto aki aun mas importante ta ku nos tráfiko ta bira mas i mas intensivo tur dia. Mi tin sigur ku Jor Balborda por bai di akuerdo ku esaki, ku ta kasi sigur un di su dolornan di kabes di tur dia. Nos ta ferwagt ku den futuro lo bira mas i mas difísil pa yega stat for di e barionan rònt di dje, manera Bandabou. Pues, pa sirbi nos klientenan manera nos ke, ta bira kasi un must pa pone un filial den serkania, un filial aksesibel den e área di Bandabou. Na di tres lugá, ta basta aña kaba nos ta mira ku nos filial eksistente aya na Santa Maria ta bira muchu pertá. No tin sufisiente lugá i parker pa nos kliente. No tin sufisiente lugá den pakus pa ofresé nos klientenan e surtido amplio ku sí nos tin aya na Zeelandia. I tampoko no tin lugá pa krea un drive-thru pa asina ofresé nos klientenan e servisio, e rapides ku un drive-thru ta ofresé. E di kuater motibu ta ku Kooyman su strategia i nos vishon pa futuro ta dikta ku nos ke sigui krese. Nos ke sigui bai dilanti, inová i mehorá Pasobra manera nan ta bisa, stilstand is achteruitgang. I kompetensha tampoko no ta sinta ketu. Nan tambe tin plannan i nan tambe ke krese. Pues, mi ta kere riba su mes tin mas ku sufisiente motibunan pa pone un un megastore aki na Jan Noordenweg. Awor biniendo bek riba e situashon ekonómiko nos ta den. Bèrdat, no ta e kos mas lógiko pa awe hasi un invershon hopi grandi manera nos tin planeá. Di otro un banda, por mira ku tiki tiki nos ekonomia ta drechando. Forsa di kompra a subi ku bahada di belasting i bahada di preis di gasolin. Turismo ta kresiendo atrobe. Konfiansa tiki tiki nos ta kere ta biniendo bèk. I alabes un invershon asina no ta un invershon pa mayan so, sino un invershon stratégiko pa término largu, pa sigur un djes te 20 aña bai dilanti. Anto pa término largu sigur tambe Kooyman ta sigui kere den Kòrsou. Biniendo bèk n'e dia awe, mi ke deseá nos amigunan di Curaçaose Wegenbouw hopi hopi éksito ku nan trabounan i mi ke sera ku un palabra di danki. Danki na Minister Balborda na primer lugá, danki tambe na señor Jairo Martes ku su staf ku huntu i ku hopi energia a lòs e proyekto aki for di lachinan di burokrasia. Danki i ban sigui ku e último puntjes op de i pa nos haña nos erfpachtovereenkomst pa nos por pone un megastore grandi grandi aki na Jan Noordenweg. Masha masha danki. Hopi hende sin hopi tempo sin mira hopi hende asina riba e tipo di proyectonan ora nos ta bay cuminsa cu un proyecto. Esey ta nifica cu nos tin tur tin confiansa den nos mes dushi Corsou. Y ta mas mion cu señora Maria Liberia ta presente tambe pa ratifica esey. Ta un proyecto hopi grandi cu nos ta bay cuminsa cune y como contratista semper bo ta para ketu na esakinan. Minister Balborda, danki pa e confiansa. Jairo cu su team, tambe Martin, masha danki pa e confiansa cu nos haña. Y pa nos, nem a bisa ta un un challenge pa bay cuminsa un proyecto asina aki. E proyecto aki ta riba su mes ta un proyecto aparte for di esnan normal cu ta bay un destaho publico cu mi tin un bestek cu tekenen kant en klaar pa bo por konta bo prijs, bai yera, haña trabou, trah'é, kaba, sigui bai traha otro trabou. Esaki ta nifiká ku nos mes ta bai diseñá e proyekto aki. Domein ta pone su su liñanan general pa nos traha, anto nos tin bai hasi e diseño final. Ke men mi ta hinka ku bai hasi asina bon trabou pa mi amigunan di Kooiman, La Curaçao, tur hende bo ta kontentu ku E proyekto ku nos kaba ta un proyekto nordo. Nos señor Van der Woude mes a bisa hori ku e ta konfia ku nos lo hasié. I e siguransa nos a duna tur herigennan presente ku nos lo bai hasi trabou ei. Anke e tempu pa trae tambe ta riba preshon, nos sa tur hende ke kuminsá traha na edifisionan, ke mester tambe ta bay un ròl den e proyekto aki. Mi ta konvensí ku mi tim. Scott Borg, Arno Tummers, demas hendenan ku ta traha na kantor, ku nos tur ta pone e skouder huntu pa nos por logra e proyekto aki, un dje katalisadornan di ekonomia di Kòrsou. Mi ta keda bon tambe pasobra komo mi ta presidente tambe di asosiashon di kontratistanan lokal ku nos ta pasando den un momentonan basta difísil. Anto mas aliento bo ta haña si bo tene ku proyektonan ku ta biniendo ku tur e sektor di konstrukshon tambe ta baña un rosea. I si nan rosea tur kos ta bay kana, supermarket ta bay derecho, tur hende ta kumpra tur kos e ora ei. Mi ta konvensí ku aki un aña ora nos ta kla ku e proyekto tur hende ta kontentu ku trabou ta bay sigui. Mi ta papia muchu largu pasobra mi ta tuma tur ora di minister. Danki pa konfiansa bia mas. Mi ta bisa awor aki ora nos ta kla, nos ta bolbe bin huntu, anto ora boso a mes por mira ku e trabou tabata bal la pena. Masha danki. Danki pa aseptá nos invitashon. Anto na primer lugá tambe sòri ku nos a kuminsá un tiki lat. Señor Van der Woude mi kier a bis'é ku asina e edifisio di Kooiman ta bashí, tin no di buska benta, nos ta krusa kasi pueblo. Nos ta bai na otro banda di kaya. E ta berde kaba, ta kos fásil fásil to? Um, Shona, mi kier papia ku boso awe tardi eigenlijk riba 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 skuridat anto ku bela. Anto e proyekto aki, mi ke pa nos mira e proyekto aki komo un bela ku nos ta sende den kuadro di pone kosnan kana na Kòrsou. Anto mi ke ta hopi kla ta mira presidente di Partido di Manda akinan ku e proyekto aki no ta un proyekto di Balborda. E proyekto ta un proyekto di Kòrsou. Dikon? Paso diputado Cooper a traha riba dje, diputado Godett a traha riba dje. Minister Cooper a traha riba dje y awor aki nos ta bay realmente cuminsa. Un proyecto cu tin nuebe aña ta canando, nuebe aña mucho largo. Pero mi ta kere cu tiki tiki nos tin cu kibra e tipo di ciclonan aki anto pone cosnan cana. Para mas importante cu tur cos, mi ta kere ta accion ta trece confiansa. Anto den nos comunidad nos tin hopi hende. Tantu den polítika i pafó di polítika ku ta lanta tur dia, anto nos ta bai radio, nos ta bai televishon, anto nos, manera ta bisa na ingles, nos ta curse the darkness. Esaki no ta bon, esaki no ta bon, esaki ta malu, tal persona ta hasi kos robes. Bòshi di krítika, kontinuamente destruyendo. Anto mi ta kere ku bo por hasi dos kos. Ora bo topa skuridat, bo por zundra ku ta sukú òf bo por sende un bela. Anto trese klaridat kaminda tin skuridat, pasobra esei ta loke nos tur ke. Anto mi ta spera ku e tipo di proyektonan aki ta un dje belanan mas. Anto mi ta spera ku na un dado momento nos a sende sufisiente bela, trese sufisiente klaridat na Kòrsou ku nos por sali for di e siklo di destrukshon anto drenta e siklo di konstrukshon. Nos tin tres kompania grandi ku ta mustrando konfiansa. Kooiman no tin no di hasi esaki. Nan ta pariba kaba. La Curaçao tampoko no tin no di hasié. Nan ta djis aki bou nan kaba. Ford mesun kos. Pero ta e gana pa desaroyo i e konfiansa ku tin desaroyo ta pone ku nan ta hasié. Anto si e hendenan aki ku tur dia ta pone nan negoshi on the line ta kere, mi ta kere nos tur ku tin posishon di lider den e komunidat aki debe e hendenan aki sosten pa e konfiansa ku nan ta duna. Paso, na final di kuenta, ta sosten ta trese adelanto, ta sosten ta trese konstrukshon i no destrukshon. Mi no ke sera sin rekonosé hendenan den aparato públiko, paso hopi bia tambe bo ta tende ku ámtenarnan ta sirbi, trahadó públiko no ta sirbi, pero den e kaso aki nos tin señor Kenneth Martes di. Martes e ta di Domeinbeheer. Nos tin señor Mercilia tambe di Obra Publico. Ta semper nos ta di acuerdo cu otro. Pero cu tambe ta hinca nan schouder bou di bou di tipo proyectonan aki. Mi kier a tene te aki shonan, deseando bosan cuaresma trankil. Anto laga esaki ta un di e hopi lusnan cu nos ta sende pa caba cu scuridad riba e pais aki. Danki un bon tardi.